kurang daripada 72 jam, rakyat di seluruh negeri Sabah akan membuat satu keputusan penting yang akan menentukan masa depan bagi negeri yang tercinta ini. Tidak terkecuali di Dun Kundasang. Saya berada di Pekan Kundasang, sebuah pekan kecil yang terletak di bawah Gunung Kinabalu, yang telah melalui fasa pembangunan yang pesat pada awal 80-an. Dengan pembinaan bangunan Sedco Pekan Kundasang, golf club, desa kettle, hotel perkasa, dan jalan-jalan masuk ke kampung-kampung yang telah dirintis oleh Allahyarham Datuk Mainur Ginggor sebagai wakil rakyat Kundasang pada waktu tersebut. Dan kini Kundasang telah melalui satu fasa yang seterusnya. Kundasang memerlukan kepada wakil rakyat yang boleh menjadikan tempat ini lebih baik daripada sebelumnya. Fasiliti pelancongan, fasiliti penduduk, dan juga kemudahan asas antara suara-suara pembaharuan yang diinginkan oleh penduduk di sini. Dan lebih menarik lagi, di kawasan ini adanya seorang calon heavyweight yang merupakan pemangku kepada Presiden PBS dan juga menjawat jawatan yang tertinggi dalam Kerajaan Negeri Sabah yang dicabar oleh 9 orang calon yang lain. Hari ini saya akan membawakan salah seorang lagi calon daripada 10 calon tersebut, membawa nomor 1 yang juga bukan keleng-keleng, telah mempunyai pengalaman 5 kali bertanding dalam pilihan raya, dan kali ini penampilan beliau yang kali ke-6. Dengan prinsip beliau belum menang tapi tidak pernah kalah. Merupakan anak jati Kundasang, membesar di sini, melihat bagaimana proses pembangunan Kundasang daripada sebuah gerai-gerai deretan kedai kecil, daripada jalan-jalan yang tidak berturap, kampung-kampung yang tidak mempunyai laluan jalan raya dan air yang bersih. Kini beliau yang merupakan anak jati di sini, membesar di sini, menyumbang di sini selama puluhan tahun, akan menampilkan diri sekali lagi, menawarkan diri beliau, jasa beliau dan khidmat beliau untuk tawaran kepada masyarakat Kundasang. Ayo kita kenali apakah latar belakang beliau membesar dan apa manifesto yang beliau akan tawarkan. Dan lebih penting, apakah message berani berubah yang kita akan dengarkan dalam episode kali ini untuk Kundasang yang lebih baik. Kamulah podcast berani berubah. Sebentar lagi. Nah, inilah dia individu yang saya maksudkan sebentar tadi. Jatuh 5 kali, bangkit 6 kali, dan tidak akan pernah sekali-kali ada dalam kamus hidup beliau erti dan maksud perkataan mengalah. Apa kabar, Dato' Jakirin? Bagus. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa dengan kita. Terima kasih kerana memanggil. Selalu ini masa yang paling segala, paling perlu. Ya. Ini adalah satu momen yang ditunggu-tunggu juga. Ya, terima kasih. Jadi kita dalam proses untuk memberikan kesedaran dan juga berikan pendidikan seluasnya kepada para pemudi kita, pada mana-mana calon yang kita rasakan mempunyai idealisme, mempunyai wawasan dalam perjuangan, untuk kita kedepankan agar para pemudi ini bijak dalam membuat pemilihan, khususnya pada pilihan raya negeri pada waktu sekarang. Dan kita membual Dato' Jakirin ini untuk DUN N36 Kundasang. Ya. Jadi macam mana sambutan kempen setakat ini? Tinggal beberapa hari lagi mau mengundi ini. Sekarang sambutan meriah. Ya. Tapi dalam yang sama sambutan daripada para pemudi lah. Pemudi, bukan saja pemudi tapi seluruh masyarakat. Sebab ada juga anak-anak kecil yang bersama dalam kempen datang ke baris ceramah, dan saya percaya momentum web itu semakin rapat kepada kita untuk menang. Baik. Jadi ini sudah masuk minggu kedua dalam berkempen, keluar masuk kampung, curug kampung, dan Kundasang ini pun dia punya geografi bukan kecil. Dia yang orang nampak ini Kundasang di kawasan Pekan ini saja. Tapi sebenarnya Kundasang ini besarnya sampai mana? Dia Kundasang ini saya sebut satu persatu lah. Dia bermula daripada Bundutuhan, lepas itu di Kundasang nih tempat kita sekarang nih, lepas itu ke Pinosok dia lompat, Pinosok lompat sampai ke
jalan Pering itu pas menuju ke sebelah Kota Marudu di Pinawantai, Timbua, Ulu Segut, Magkapo, Karagasan sampai ke dan Kengaran juga sampai ke Karagasan. Satu jalan lagi selepas Kampung Bangkut itu masuk Kelangan, masuk Singgaran, dari Singgaran sampai ke Kilalas. Sangat besar dan sangat mencabar. Dan kalau tidak terlalu saya katakan besar Dun Kundasang ini lebih besar daripada negeri Perlis. Saya kan lebih besar dari Perlis. Perlis Besar. kecil saya, Perlis kecil. Lagi pun Perlis kan jalan dia bagus. Iya. Ini jalan sangat mencabar. Iya. Walaupun adalah pernah membaikan itu, tapi masih lagi Iya. hujan terutamanya waktu sekarang ini kan. Sekarang sangatlah. Kemarin kami hampir tidak dapat balik. Alhamdulillah. Perjalanan itu pun sudah cukup memenatkan lah. Dan semalam kami tidur di Kengaran. Supaya dapat berjalan lebih awal sebelum pagi campaign start pukul 8. Sampailah ke semalam sampai balik rumah 12 malam. Subhanallah. Jadi alhamdulillah pagi ini dengan cuaca yang baik ya, dan dengan angin sepoi-sepoi begitu tenang sekali. Mudah-mudahan kita akan boleh mendapat cuaca yang baik ini sampailah pada hari mengundi nanti. Kita sangat berharap sebab saya besoknya mau masuk satu kampung lagi. Ada kampung lagi? Satu kampung lagi yang belum sudah sampai hari itu, tapi mau pergi ke sana lagi sebab saya datang ke sana dulu sebelum pilihan raya. Sekarang sudah mengundi, dia dong merasa suasana campaign. Jadi maksudnya Datuk Japiril bukan bergerak pada waktu pilihan raya saja? Bukan, sebelum pilihan raya pun sudah bergerak. Iya. Dan seperti saya katakan tadi, Datuk Japiril adalah salah seorang ahli politik senior dalam arena politik di Kundasang. Sudah bertanding sebanyak 5 kali, belum menang, tapi sokongan semakin meningkat Dan tidak kalah. Tidak kalah. Ya. Untuk diri sendiri itu tidak pernah kalah sebab undi itu bisa meningkat. Ya, saya meningkat itu saya punya prinsip belum menang tapi tidak kalah. Yes. Itu satu kata-kata yang begitu inspirational. Dan kalau kita boleh lebih lanjut lagi pergi kepada masa lalu kan. Ya. Datuk Japiril yang seluruh penduduk Kundasang maklum sudah bertanding seusia 26 tahun Ya. pada tahun 1990. 30. Wah, macam mana dapat semangat sebagai saya pun dulu saya bertanding PRU 15 ya, saya muda betul sudah umur 33 tahun. Rupanya uncle saya lagi muda pernah bertanding umur 26 tahun dan melawan waktu itu sudah pasti bertanding dengan tokoh-tokoh politik yang lebih senior. Bagaimana dapat kekuatan itu? Kekuatan itu tentang daya diri lah. Mungkin pada tahun 90 itu tidak belajar saya. Saya waktu itu bertanding bersama-sama dengan Datuk Iwan Bin ketika itu dia sebagai adun. Datuk Masdi Manjun di kawasan itu. Datuk Masdi Manjun bertanding di kawasan ini dulu. Lepas itu ada beberapa calon lagi lain. Dan sekarang kita nampak Bacili pun pertama kali itu kalah 90 bersama-sama dengan Angkel lah. Tapi Datuk Masdi sekarang jadi pemimpin yang hebat dan mungkin karena kekuatan itulah Datuk Masdi menang lah. Bagaimanapun Angkel sudah bertanding 5 kali tidak menang, tapi terus bertanding. Tapi ada juga masa rehat lah. Dulu dari tahun 90 Angkel rehat, Angkel balik bekerja, lepas itu buat bisnis. 2004 Angkel tanding sebagai calon bebas, sebagai ahli calon bebas parlimen ya. Lepas itu 2008 bertanding lagi sebagai bebas. 2008, 2013 saya tanding atas parti. 2018 pun atas parti. Lepas itu 2020 Angkel berehat. Tapi melihat kepada senario politik sekarang, ini masa kita kena betul-betul bertanding sebab di Lanau ini, di Kundasang memerlukan pemimpin yang betul ada jiwa untuk berjuang bersama rakyat. Sebab itu kekuatan itu datang dari rakyat. Oke, jadi selain daripada dorongan diri sendiri, rakyat itu juga adalah antara motivasi utama untuk Datuk Japiril tampil lagi dan lagi ke depan. Ya, sebab kadang-kadang sebenarnya Angkel sedang di depan Angkel. Ya. Angkel ada kebun sedikit perniagaan, boleh hiduplah untuk keluarga. Tapi bila keluar dan terpikir juga mau berhenti, pernah terpikir mau berhenti. Tetapi bila Angkel keluar dari rumah saja, melihat kepada keadaan di Kundasang khususnya,
balik ke kedai kopi, berjumpa dengan kawan, ramai kawan-kawan dan saudara, kali turun bertanding. Kita masih memerlukan banyak pembangunan, kita memerlukan sekolah, kita memerlukan jalan raya yang baik dan sebagainya, macam-macam lah. Ada masalah tentang gerai-gerai di Kundasang, masalah tentang pertanian, ada masalah rujuk pada angkat. Jadi angkat tidak boleh menyelesaikan itu dengan kapasiti sebagai rakyat biasa. Itulah sebenarnya kekuatan yang kita buat, yang timbul berjuang rakyat melalui politik. Karena politik adalah kuasa. Ya, jadi kalau ramai mengenali walaupun dia ini selalu panggil uncle juga, tapi untuk podcast kali ini saya akan panggil Dato lah. Dato' Japir ini ramai mengenali sebagai individu yang sangat ke depan dalam kebanyakan isu permasalahan di Kundasang. Bukan sekadar itu, ada acara pun, ya bila kita bilang acara-acara besar, contoh macam Pesta Kopi kan memerlukan dana yang besar, memerlukan masa, kudrat, sumber yang besar. Biasanya yang akan ke depan, bila semua ataupun ramai yang tidak mau ke depan, dia berkaitan dengan itulah sumber-sumber tadi itu, kita akan nampak there is one person will stand up, which is Dato' Japir akan ke depan untuk isu begini, isu sekolah, jadi tidak lain daripada tidak lari daripada isu-isu yang berlegar sekitar masyarakat, sebab pun tinggal di sini juga kan. Ya, memang orang sini, memang orang di Kundasang, lahir di sini. Jadi kita boleh lari, kecuali dah kalau angka itu ada di luar negara barangkali. Tapi ini jiwa, hati tinggal di Kundasang. Inilah sebenarnya kekuatan. So kalau tidak, banyaklah perkara yang bila orang tidak boleh buat, dia balik pada angka. Jadi bila balik dari sini, kita terpaksa berjuang karena jiwa itu, jiwa berjuang. Oke. Tapi di luar sisi daripada politik dan aktivisme sebagai pemimpin masyarakat yang selalu ke depan, ini boleh ceritakan sedikit kepada rekan-rekan audien kita yang menyaksikan TikTok dan juga menyaksikan podcast hari ini. Sebenarnya siapa Dato' Japir di luar daripada politik? Yang kita maklum selain daripada itu, antaranya adalah sebagai pengurusi kepada Persatuan Penanam Durian dan Buah-buahan Ranau. Ya, itu antara satu. Tapi mungkin boleh ceritakan sedikit lagi siapa sebenarnya Dato' Japir ini supaya orang lebih dekat. Saya ni lahir di Kundasang, kemudian saya sekolah di SK Kundasang. Tahun 1975 mendapat tawaran dan dihantar oleh Yayasan Sabah untuk belajar di Semenanjung Malaysia. Sampai ke pengajian tempat situ Semenanjung Malaysia selama 5 tahun, kemudian balik ke Sabah, belajar di UiTM, di YSITM, dapat diploma, kemudian belajar lagi, sambung belajar di Universiti Utara Malaysia, dapat ijazah sarjana muda penelitian pilihan awam dan undang-undang tahun 1988. Tidak tamat belajar lah. Lepas itu angka masuk politik kan tadi, angka masuk politik, bekerja sekejap, berhenti, lepas itu masuk politik. Bila masuk politik, berhentilah. Sebenarnya pada waktu itu kita berhenti politik 90 sebagai pengalaman. Lepas itu belajar lagi, kerja di Suhakam. Jiwa, sebab Suhakam ini ada satu agensi kerajaan yang mengurus tentang Suruhan Jaya hak asasi manusia, yang mengurus tentang hak asasi. Di sana sebenarnya jiwa untuk kerja di sana, sebab itulah jiwa. Lepas itu sebab itu kita belajar bekerja di Suhakam. Saya belajar mengambil master in business admin, master pengurusan dan perdagangan, dan nama saya sama sebenarnya. Hampir mempunyai ijazah Doctorate in Business, bukan falsafah, Doctorate in Business admin lah, mempunyai itu. Dan kemudian aktif dalam berbagai bidang lah, khususnya dalam persatuan, aktiviti membantu orang, dan yang hampir paling suka satu, pengurusi Kundasang Bersindah. Yang ini yang kita mau, sebab kita salah satu dalam manifesto yang dalam pelatihan kami, kita sudah coba di Kundasang ini menjadi Kundasang Bersindah, tapi masalahnya cita-cita itu belum tercapai, sebab bukan semua dapat mengikuti apa yang kita buat, tetapi
kita membuat itu lagi lah. Itulah sebenarnya Uncle. Aktivis, pejuang, apalagi boleh usahawan, dan inilah banyak sebenarnya di bawah-bawah yang rekan-rekan yang berjaya dan dapat duduk sama-sama kedai kopi. Kadang-kadang kita belajar di kedai kopi, bercerita di kedai kopi, akan bagi suntikan kepada anak muda, kepada rekan-rekan sebaya juga lah. Dan untuk melumpan para pendengar kita juga, Dato' Japir juga sebenarnya pernah berada pada posisi sebagai ahli lembaga pengarah untuk JLC yang terkanan dalam kerajaan negeri Sabah. Saya ahli lembaga pengarah, masih sekarang. Masih lagi? Masih sekarang. Ahli lembaga pengarah Sawit Kinabalu. Wow. Sawit Kinabalu, di mana ini ada satu agensi besar kerajaan yang mana kita boleh membantu ramai dan sebab makluman dengan sedikit kuasa, dengan sedikit kedudukan di sana, walaupun tidak kuasa besar. Uncle telah membantu memberikan benih kelapa sawit kepada 1.200 orang di Kundasan, di kawasan Kundasan Meranau, malah di Telupi, di mana tidak banyak lah. Kita bagi 100 biji seorang, 100 biji seorang itu, satu keluarga itu. Dia boleh tanam 2 ekar sawit. 2 ekar atau 3 ekar? 2 ekar. Tapi hasilnya lebih kurang 1 ekar 1,7. Kalau 2 ekar 3 tan, 3,4. Kalau 3 tan dengan harga sekarang RM800, seorang petani itu dapat 2.400 lah. Wow. Tapi kita harapkan semua benih itu jadi. Ini sebenarnya misi yang kita membuat, melihat supaya ramai orang berjaya. Dan kita gunakan ini, kita akan gunakan kuasa kita yang ada. Hanya sebagai lembaga pengarah, kita boleh bantu ramai orang. Apalagi kalau kita bagi kuasa sebagai wakil rakyat. Ya. Jadi 2 contoh yang dekat tadi, macam Kundasang Bersih dan Indah. Saya ingat dilancarkan sekitar 10 tahun yang lepas. 2015. 10 tahun lepas. Dan sekarang masih berjalan, masih berjalan. Ya. Dan saya ingat waktu itu berbanding 10 tahun lepas Kundasang sangat kotor lah. Ya bayangkan dulu 2015, 2014, setiap hari Jumat ada tamu di Kundasang. Bila saya tengok kedudukan macam Perang Dunia Kedua, Perang Dunia Ketiga. Tadi tentu ambil satu pendekatan, di mana kita katakan kita lancar panggil satu musyawarah di kampung. Uncle waktu itu masih membangkang, tapi Uncle beri gather ramai orang dengan satu idea menjadikan Kundasang bersih. Jadi ramai sokong, kita buatlah sesuatu dan nampaklah waktu itu kita ada banner hanya monyet yang boleh membuang sampah. Dia viral seluruh Malaysia dan Sabah. Jadi Kundasang sekarang berubah sikit, ada kebersihan, bersihnya tidaklah mencapai 100%, tapi boleh dikatakan banyak kali ganda daripada kedudukan dulu. Dan lebih indah dan menyedarkan ramai orang. Jadi bila orang bercakap tentang kebersihan, orang bercakap tentang Kundasang bersih dah KBI. Dan orang itu adalah Uncle lah. Diorang ingatkan Uncle itu orang pungut sampah. Tapi tidak apa. Yang penting orang sedarlah. Ya, sebab bila Uncle sebut tentang kerja-kerja untuk menyedarkan masyarakat melalui aktiviti kebersihan tadi itu sebenarnya mau mengubah mindset masyarakat supaya lebih maju ke depan, sama juga macam memberikan benih sawit itu kita tidak bagi dia duit, tidak bagi pancing, bagi pancing. Ya. Jadi supaya kedua aktiviti ini, satu dari sudut mindset untuk mereka menjadi orang lebih bersih, lebih paham tentang keindahan kebersihan. Walaupun kita tidak mengharapkan itu kemewahan ataupun dia mesti mahal, tapi bersih itu sudah cukup menunjukkan satu bentuk kemajuan dan beri pula peluang ekonomi dengan memberikan benih sawit. Ya, salah satu yang KBI itu sampai sini kita punya idea. Uncle membayangkan N36 Kundasang ini menjadi dun yang paling bersih di antara dun-dun di Sabah. Bayangkan kalau daripada Bundu Tuhan sampai ke Gusi, sampai ke Gilanas, tiada satu sampah pun di jalan raya, tiada satu sampah pun di rumah. Bayangkan pelancongan akan auto naik. Jadi bayangkanlah
Tetapi sebagai wakil rakyat, rasanya Uncle boleh bertindak menjadikan ini jadi kenyataan. Iya, dengan kapasiti sekarang pun belum menjadi wakil rakyat, tapi usaha itu sudah maksud saya sudah habis baik, sudah berhabis, sudah bahkan lebih daripada apa yang sepatutnya Kita coba dibuat. sedari mungkin. Iya, dan itu seperti yang dinyatakan tadi terbit daripada keikhlasan keinginan diri sendiri untuk berubah dan juga dorongan daripada masyarakat yang menginginkan kepada perubahan-perubahan begini kan. Baik kan. Jadi seterusnya kita cakap tentang masalah besar di Kundasang kan, apa kita menyebut tentang menyalahkan mana-mana pihak kan. Sebenarnya apa yang kita hadapi betul di Dun Kundasang ini? Bahwa Kundasang yang kita sebutkan tadi dia suatu kawasan yang besar dan terdiri daripada beberapa kawasan utama, Kundasang atas, Kundasang tengah, Kundasang bawah. Jadi mungkin boleh kongsikan dengan para pendengar kita apa isu sebenarnya di Kundasang ini yang belum selesai. Isu besar satu, jalan-jalan pertanian, jalan-jalan ke kampung. Listrik rasanya sudah okey, tapi masih banyak kampung yang masih memerlukan. Lepas itu isu air, ini semua isu asal, isu air, di mana ramai kampung yang tiada bekalan air, pasal bergantung kepada sungai dan sebagainya. Jadi walaupun kita tidak boleh menyelesaikan segera, tapi tiga isu ini sangat penting, sangat penting. Jadi air, jalan, dan juga listrik. Ini perkara yang asas yang perlu kita selesaikan. Jadi kalau ini dapat diselesaikan, seorang wakil rakyat mesti tahu macam mana penyelesaiannya. Jadi bagi Uncle, inilah tiga isu yang sangat penting di kita usahakan. Ya, macam sekarang kalau Kundasang yang utama orang Nepal ini, dia walaupun tempat kawasan pelancongan, tapi selalu ada elektrik. Ya. Kadang air putus. Dan ada beberapa kawasan yang untuk kita sampai itu memerlukan kepada kereta pacuan 4 roda. Ya. Tapi ada kawasan lain di sebelah mungkin Mulu Sugut Lagi teruk. Ya. Jadi sepanjang pengalaman Uncle masuk ke kampung-kampung, ini sudah masuk 30 tahun dalam arena politik ini, apa momen yang paling menyentuh hati? Saya ingat bila contoh sekarang Uncle masuk bila Uncle masuk sekarang ini di kampung-kampung, banyak orang mau ke klinik, tidak ada uang tak. Banyak orang mau ke sekolah, antar sekolah, tidak ada dapat tawaran universiti ini, tapi tidak ada belanja pendaftaran. Ada penyelesaiannya lah. Banyak orang yang sakit di kampung-kampung minta saya okey. Inilah sebenarnya banyak yang terdampak. Lepas tu banyak yang eksis tadi pun ada, tapi beli loan pun tidak boleh. Inilah sebenarnya. So kita kena fikir betul-betul bagaimana cara supaya mereka ini boleh keluar daripada kemiskinan. Ada cara. Ini yang paling penting, isu ini yang paling menyentuh. Sebab sebenarnya mereka tidak miskin, tanah besar. Satu contoh, dia mau hantar hasil pertanian pun susah. Sawit dia boleh tanam, tapi di mana jalan tidak boleh. Tanah dia jauh. Jadi inilah sebenarnya momen yang sukar untuk kita hadapi, tetapi dengan jiwa mau bantu. Saya rasanya mereka ini satu masa akan keluar daripada kampung itu. Sebab mereka semua ada niat untuk lari daripada kesusahan. Mereka bukan miskin. Bagi Uncle, penduduk di luar bandar di Kundasang ini tidak miskin. Sebab apa? Mereka ini kaya dengan tanah. Kalau dapat kita hasilkan, mereka ada lebih kaya dari tempat daripada orang lain. Jadi inilah kita cari penyelesaian macam mana tanah sumber yang ada di kampung ini dapat kita jadikan pendapatan supaya mereka keluar daripada kesusahan. Kemiskinan itu yang di kawasan ini 3 bulan Kundasang sebenarnya tiada, cuma kesusahan. Dan sebab miskin, kalau kita bilang miskin dan tanah usaha itu. Jadi yang penting kita kena keluar daripada kesusahan. Dan sebab itu ada
motivasi keinginan untuk membantu mereka mendapatkan akses kemudahan yang lebih baik berbanding sebelumnya. 30 tahun dalam arena politik bukan sesuatu yang dalam masa pendek kah? Mungkin kalau boleh bagi tahu siapa antara yang berinspirasi sepanjang perjalanan karier politik itu, dan barangkali ada tokoh-tokoh terdahulu ataupun peristiwa tertentu atau siapa saja sepanjang perjalanan politik Uncle melihat Kundasang daripada sebuah pekan yang dahulunya pekan koboi sampai kepada hari ini. Inilah misalnya selalu bila ini di galingan ini selalu muncul bila muncul pun begini, tapi kita sekali yang menjadi sumber sebenarnya adalah masyarakat. Bila segi kepimpinan Uncle ingatkan kita tu main dulu. Dan main ini adalah pakcik Datuk Nizul. Sangat tapat dengan Uncle. Dia selalu mengatakan, Apiri. Dia panggil Uncle ni Apiri. Jadi, terus berjuang bersama. Jadi inilah yang menjadi inspirasi utama. Jadi kita harapkan semoga perjuangan itu yang mana menjadikan Kundasang ini dari satu hutan. Dulu kalau Zul nampak ada satu gambar satu rumah pajak, itulah sebenarnya kedai yang mana menjadi tempat tinggal. Jadi kalau 12 orang, dan di situ juga satu tempat pertemuan ramai semua orang Kundasang. Karena itulah kan kecil. Ini Kundasang sudah membangun hasil daripada usaha teman. Dari sekarang ada hotel berkasa ada, desa kita ada, sekolah ada, klinik ada, jalan semua di bumi, baik ada. Ini semua daripada usaha dan kita perlu teruskan. Ya. Satu tokoh yang tidak asing lagi, dan lebih dekat lagi itu adalah Pakcik kepada Datuk Apiril dan Datuk kepada saya. Rumah jauh daripada sini, daripada belakang dia nampak. Kita mengletak belakang Gunung Kinabalu, Gunung Kinabalu itu rumah Datuk Mainur. Jadi ya wajarlah kita jadikan beliau sebagai inspirasi dengan keadaan masyarakat yang masih lagi memerlukan. Dan walaupun itu Datuk Mainur ini bukan seorang yang terpelajar, rasanya dia hanya berlulusan darjah 6, tapi punya idea pemikiran jauh. Jadi Datuk melihat macam mana Datuk Mainur arwah Allahyarham Datuk Nurdin ini menguruskan Kundasang, memimpin Kundasang, dan sampai kepada akhir hayat dia masih menjadi rujukan kepada seluruh penduduk Kundasang. Rasanya dia ini seorang yang walaupun kata tidak mempunyai pendidikan formal, tetapi dia mempunyai idea, dan dalam masa yang sama dia selalu berhubung dengan pemimpin-pemimpin besar pada waktu berjaya. Dia minta idea dan sebagainya, dan bila idea ini dikembangkan, inilah jadi Kundasang sekarang. Contoh, dulu disakiti oleh orang marah, sebab dia kata mengambil tanah orang. Tapi sekarang ini dia sakit itu menentukan besar pelancongan, ikon pada pelancongan. Begitu dengan golf course, bila dibuat dulu orang ramai marah sebab siapa orang kampung bermain. Tapi sekarang ini dia bukan saja telah membantu mengembangkan pelancongan di Kundasang, dan ramai orang-orang kampung sendiri yang bermain. Malah berkebun, petani-petani pun sekarang ini sudah bermain golf. Jadi selepas kita lagi menjadi dalam tahun 1985 dia berhenti. Dia masih terus mempunyai idea, terus mengembangkan idea,
di mana Dato' Maino telah mengilhamkan pesta kubis. Pesta kubis sebenarnya diilhamkan Dato' Maino. Dan pesta kubis 97 di start. Sampai sekarang 2025 masih kita rayakan. Ini sebenarnya satu pesta di Sabah yang dianjurkan oleh orang-orang kampung atas idea Dato' Maino yang berlanjutan sampai 25, dan baru-baru ini angkat sendiri jadi pengurusi pesta kubis untuk 3 tahun, dan dari 2023, 24, dan 25 angkat jadi pengurusi pesta kubis. Ini adalah kesinambungan daripada perjuangan yang dibuat oleh Dato' Maino. Ya, dan kita memerlukan salah seorang wakil rakyat yang boleh menyambut baton kepemimpinan itu, sehinggalah idea dan masa depan yang lebih baik dapat kita kecapi. Dan kita akan pergi kepada segmen kedua untuk melihat apakah pelan tindakan strategik yang akan diluncurkan, yang akan dikongsikan oleh Dato' Jebril Suhaimin untuk tawaran kepada masyarakat Tun Kundasang. Segmen kedua sebentar lagi. Selamat kembali ke Kamana Podcast, segmen yang kedua bersama saya Azizul Jalin, host Anda, dan masih bersama tetamu istimewa kita pada pagi ini, Dato' Jebril Suhaimin, calon nomor 1 bagi N36 Kundasang. Dan podcast ini seperti sebelumnya dikuasakan oleh Anwar Coffee. Baik Dato', kita sudah dengar tadi segmen yang pertama, latar belakang, latar politik, Dato' di luar daripada politik dengan aktivisme, kepimpinan masyarakat, dan selama 30 tahun berada dalam lingkungan masyarakat secara begitu dekat dan akrab ini. Antara inspirasi yang dinyatakan tadi ialah Allahyarham Dato' Maino Ginggor, pemimpin agung dan legenda kita di Kundasang, yang juga merupakan pakcik kepada Jebril, Datuk kepada saya, dan beliau sesungguhnya telah memberikan satu jalur perjuangan yang mana perlu ada individu khususnya yang menyambut baton kepemimpinan itu. Dan pada kali ini Kundasang sendiri menawarkan 10 calon, dan salah seorang yang bersedia untuk menyambut baton kepemimpinan itu ialah Dato' Jebril Suhaimin sendiri. Ya, kita kan sambut sebab kepimpinan itu perlu diteruskan. Kepimpinan Dato' perlu diteruskan kerana dia bukan saja sebagai pemimpin agung, tapi menginspirasi kepada perjuangan, kerana dialah yang telah mengubah Kundasang daripada kita sebut tadi kawasan yang terpencil kini menjadi ikon kepada dunia. Setuju. Ikon pelancongan kepada Malaysia, dan kita sebarkan kepada dunia. Betul. Dan berbeza dengan calon lain. Dalam saya pun tidak sempat meneliti keseluruhan, ada beberapa calon kita teliti. Biasanya mereka meluncurkan manifesto. Ya. Tetapi Dato' Jebril sangat berbeza, meluncurkan pelan tindakan pembangunan. Ya. Maksudnya sudah ada pelan. Ya, Tinggal mau dilaksanakan lagi. tinggal ya. Tinggal boleh kita tunjukkan boleh kepada ini. Ini dia pelan tindakan. Plan tindakan. Ini sebenarnya manifesto juga, tapi saya lebih memikirkan tentang kita kena bertindak. Dan satu kita punya motto ialah sentiasa bertindak bersama rakyat. Di mana ini adalah pelan tindakan pembangunan yang kita akan buat sepanjang penggal kita menjadi wakil rakyat, yaitu 2026 hingga 2030. Ini dia. Begitu Ya. jelas sekali ya. Ya. Jadi saya boleh bacakan secara ringkas dulu sebelum kita akan minta ulasan daripada Dato' Jebril. Izinkan Ya. saya. Oke. Kita ada di sini ya. Ini sudah diluncurkan kepada masyarakat. Ya. Kita ada 8 teras di sini. Dapat terasa. Oke, teras yang pertama adalah pentadbiran berintegriti dan khidmat rakyat. Kedua, ekonomi tempatan, tanah dan keusahawanan. Teras ketiga, pendidikan belia dan wanita. Keempat, sukan, insaniah dan kebajikan. Kelima, tradisi, seni budaya dan adat. Ini menarik kan? Yang keenam, pelancongan dan alam sekitar. Dan yang ketujuh, infrastruktur dan perkhidmatan asas. Dan yang ke-8, wanita dan belia berdaya maju. Wah, ini bagus untuk belia nih, untuk wanita. Baik Dato'. Jadi ke dalam semua ini kita tidak mungkin kita dapat ulas semua. Ya. Tapi rakyat pastinya mereka ini dahgakan kepada satu perubahan yang dia macam bila dalam tempoh yang panjang rakyat sudah
macam sebab kadang-kadang ini kita tidak nampak sakitnya di mana. Ya. Ya, mungkin sakitnya bukan pada fisikal, tapi pada dia punya emosi dia, pada hati yang tidak didengari, dia punya pikiran yang tidak terlunas, idealisme dia. Jadi dalam tempo 100 hari ini, yang pertama, apakah perubahan yang barangkali Datuk ingin bawakan dalam khidmat sebagai wakil rakyat? Yang pertama, seperti yang telah dalam kita punya pelan tindakan, kita akan melantik pengurus JKK dan ketua kampung. Tetapi lantikan itu bukan saya lantik, tapi dipilih oleh rakyat. Maknanya semua pengurus JKK dan ketua kampung itu kita ada pemilihan di peringkat kampung. Kenapa kita memilih atau pemilihan di peringkat kampung adalah disebabkan kita mahu rakyat dapat memilih pemimpin kampung yang terbaik. Maknanya, dan pemimpin terbaik yang mereka pilih ini kena bertanggungjawab kepada pengundi masyarakat di kampung dan bukan bertanggungjawab kepada wakil rakyat. Kerana bila seorang wakil rakyat itu dipilih oleh melalui demokrasi, dia wakil rakyat itu kena bertanggungjawab kepada rakyat. Sebaik kita mendapat pemilihan di tingkat kampung, kita akan memastikan mahu saya sebagai wakil rakyat, saya mahu semua pengurus JKK membuat pelan tindakan kampung. Contohnya di kampung ini Lembah Perumai ini sekarang ini, apa rakyat mahu? Contoh, jalan raya tidak bagus, listrik tidak cukup, paling tidak baik. Lalu paling tidak baik, ada orang sakit, ada orang tua sakit, dan siapa sajalah, siapa anak yang di universiti, siapa anak yang tiada sekolah, siapa yang baru berkahwin, siapa tiada rumah, siapa tiada macam-macam lah, dan dia dibuat dalam pelan tindakan. Bila ada pelan tindakan kampung, selaku wakil rakyat, saya akan menghantar semua permintaan itu. Contohnya, kita perlukan parit di hujung sini, ada masalah besar untuk kampung Lebo-Lebo ni, kampung Lebo-Lebo. Parit masalah, kita hantar permohonan itu kepada Jabatan Parit dan Saliran. Kalau ada masalah padang, contohnya di Kundasang, masalah padang, kita akan berhubung dengan Kementerian Sukan. Jadi itulah pelan tindakan yang perlu dibuat. Jadi tidak perlu lagi setiap kali wakil rakyat datang ke kampung, setiap pagi wakil rakyat datang ke kampung, dia baru pengurus JKK dan ketua kampung itu memohon. Ini yang berlaku sejak dulu sampai nampak ini. Sebab ini sudah berlaku, sudah berada dalam politik lebih 30 tahun, masuk kampung inilah semua. Selepas itu, bila kita sudah buat pelan tindakan, kita akan usulkan semualah dan kita akan buat secara berperingkat. Ini dalam 100 hari ya. Dan kemudian, bila sudah siap ini, kita pastikan wakil rakyat melawat setiap kampung 2 bulan satu kali. Ada lebih kurang 80-100 kampung di Kundasang, di NTK Benang Kundasang, dan kita akan membuat lawatan. Itu yang kita buat pada hari 100 hari pertama. Yang kedua, yang 100 hari pertama, yang kedua kita akan melancarkan Kundasang Bersih Indah seluruh dun Kundasang. Ini sebenarnya pelancaran Kundasang Bersih Indah di seluruh dun Kundasang ini tidak perlu memerlukan uang. Dia hanya memerlukan idea dan juga kerjasama daripada pengurusi ketua kampung dan masyarakat. Inilah yang kita akan buat pada 100 hari pertama. Wah, sangat praktikal dan itu boleh mengurangkan birokrasi, mengurangkan kebergantungan kepada kehadiran wakil rakyat semata-mata. Sebab di peringkat kampung pun sudah ada badan pemikir dia sendiri. Dan maksudnya mereka melantik orang yang terbaik, di kalangan yang terbaik. Dan rasanya di setiap kampung, kalau mereka tidak boleh buat pelan pembangunan atau kampung yang kita boleh buat pembangunan, rasanya di setiap kampung di N13 dan Kundasang ini sudah ada pelajar-pelajar lulusan universiti yang mereka boleh membantu. Jadi ini sebenarnya kita punya very simple kekuatan. Hanya perlu ada idea, orang yang mencetuskan, itu saja. Pemimpin. Ya, pengalaman lama dalam politik.
penerimaan dalam pentadbiran ini akan kita gunakan habis mungkin untuk menaikkan semangat anak muda, anak muda masyarakat kita. Ya. Oke, bagaimana pernah hikmat wakil rakyat? Ada ruang untuk perbaikan? Ada satu di Kudasang ini ada lebih kurang 15 buah PDM pasal tempat mengundi. Kita mau supaya setiap satu daripada pusat daerah mengundi ini mesti ada pemaju mukim. Pemaju mukim ada, dan kemudian satu lagi tambahan, kita akan pastikan setiap kampung dalam N36 Kudasang ini ada pejabat pentadbirannya sendiri. Pejabat pentadbiran. Sekarang contoh jadi kampung kita ini, tanpa Permati ada pejabat pentadbiran. Kita akan buat, setiap kampung kita akan buat pejabat pentadbiran. Jadi melalui pejabat pentadbiran ini, kita akan lebih menambah baik hubungan wakil rakyat dengan penduduk dan juga masyarakat. Dan ini akan menaikkan kesimpung Kudasang, N36 Kudasang. Jadi bila saya dengar daripada idea Jabirul tadi itu kan, sebenarnya kita sudah ada sumber, sudah ada orang dia, manusia, sudah ada, kalau bilang buat pejabat pun sebenarnya tidak boleh buat besar-besar. Besar, pakai kayu, siapa, dia simpel. Apa yang ada di kampung. Dan pun lokasi tidak perlu lah bilang bukan buat baru, yang guna fasilitas yang sudah ada di balai raya dan sebagainya. Jadi sebenarnya apabila kita nampak ide yang terjadi bawakan adalah untuk menyusun masyarakat itu supaya jadi lebih baik. Dan kita boleh maju bersama-sama dengan penyusunan, pentadbiran dan pengurusan yang sistematik tadi. Satu. Bila ada pentadbiran sistematik, semua kerja kita pun sistematik. Penyaluran dana pun saya akan lebih sangat simpel. Pakai contoh, saya baru-baru ini ke kampung Tinengian. Tiba-tiba datang seorang ibu jumpa saya. Dia bilang, masih ingat saya? Saya tidak pernah berjumpa. Saya bilang, bila kita jumpa waktu saya dapat sawit. Tapi saya message, saya buat WhatsApp, saya minta bantuan untuk anaknya pergi ke universiti. Saya kan sekarang kerajaan ini ada satu link yang dipanggil sebagai budi yang dibuat kerajaan sekarang lah. Kerajaan dulu orang kampung dia tahu, link itu pun orang kampung dia tahu. Bantuan untuk pelajar ke universiti. Bantuan pelajar ke universiti. Lepas itu saya cuma bagi link itu dan dia tanya waktu link itu dan berjaya, dan kemudian tanya masih ingat saya? Saya bilang siapa? Si Mina, nama dia Mina. Saya bilang, oh ingat. Terima kasih karena memberikan bagi saya idea, dan sekarang anak itu dapat iuran pendaftaran waktu masuk universiti, dan dalam masa yang sama dia sekarang mendapat beasiswa. Jadi kalau itu message tidak sampai, mereka lagi mungkin anak itu tidak sampai ke universiti, tidak menyambung pelajaran. Jadi itulah sebabnya kita mau sistem pentadbiran di kampung ada, supaya semua tahu, semua rakyat tahu, semua penduduk tahu di setiap kampung apa bantuan-bantuan yang diberikan oleh kerajaan. Dan perangan ini mesti daripada wakil rakyat, dan kemudiannya disalurkan kepada semua pengurusi JKK dan ketua kampung. Sebenarnya tadi saya mau tanya juga tentang infrastruktur dan seperti jalan raya, air, tapi bila ide tadi diluncurkan dari itu, ide untuk menyusun pimpinan itu dengan lebih teratur dan pentadbiran yang tersusun, saya kebanyakan masalah yang dihadapi oleh kampung-kampung boleh di sekolah raya sampai. Ya betul. Macam baru-baru ini saya pergi ke kampung, ada satu kampung Lebok Cave. Lebok Cave ini dulu viral kan, dengan satu jalan. Truk jalan masuk kampung. Jadi datang seorang. Kalau sekarang sana masih sudah ada karan? Ada karan. Tapi datang seorang nih, waktu tengah berucap, dia minta apa perkara. Satu dia minta jalan ke kebun, jalan ke perkebunan. Lepas tu Dewan Komuniti, lagi satu jambatan kekal, itu antaranya. Lepas tu rumah pastor.
Saya cuma jawaban saya cuma satu. Sila baca betul-betul apa yang kita buat dalam Tuhan tindakan. Semua ada di sini. Semua ada di sini. Jadi kalau tidak dapat baca di sini, kepada semua sekali bolehlah tengok di Facebook kita sudah bagi. Jadi satu persatu lah. Semua sebenarnya apa permintaan rakyat, apa yang mereka minta itu semua kita masuk di sini. Sebab apa? Kita sudah berada dalam politik lama dan kita mengetahui apa keinginan masyarakat. Cuma satu yang penting, jadikan kita wakil rakyat, kita akan buat yang terbaik. Ya, sebab akhirnya kalau tidak ada kuasa, ada peringkat yang tidak boleh buat keputusan. Ya. Itu kita perlukan seorang wakil rakyat yang faham, yang sudah dapat semua membalas itu selama puluhan tahun dan tunggu sampai masanya saja untuk dilaksanakan. Ya. Baik, Abang. Oke, Kundasang dan seluruh dun di Ranau ini daripada dapatan kita menunjukkan bahwa belia adalah antara segmen pengundi yang teramai ya, sekitar 60% untuk pengundi 18 tahun kali pertama sehingga lah umur 49 tahun, orang muda lah. Oke. Jadi orang muda ini dia banyak cabaran dia. Pekerjaan, cabaran dari segi pendidikan, kemudian masa depan dia di Kundasang sendiri, penghijrahan dan sebagainya. Adakah segmen tertentu ya kita dah baca tadi lah, mungkin akan boleh Datuk boleh ulas apa tawaran yang Datuk berikan kepada segmen pengundi muda ni, bukan pengundi saja lah, ya masyarakat golongan muda ni. Jadi di sini banyak perkara. Sebagai contoh, satu lah, kebanyakan orang berhijrah daripada dun Kundasang Ranau ke luar negara, bukan luar Sabah lah, Luar Sabah. Semenanjung lah. Tapi malah ada yang pergi luar negara, pulang ke Korea, ke Australia, banyak tempat lagi. Jadi bagi Uncle, saya mau supaya kita bangunkan pertanian. Kita ada satu tawaran utama di mana kita buat program agro maju. Contohnya masalahnya bila kita berjalan ke kampung, tanah macam dikatakan tadi, tanah itu ada, tapi tidak dapat diusahakan. Satu, tiada jalan. Kedua, tiada benih, tiada bibit. Dia pada orang tanam, buat dapat pun mahal. Sebab mereka ni, saya katakan bukan miskin, tapi susah. Jadi kita buat bantuan. Jadi tawaran utama saya untuk Kundasang, terutama sekali sebelah Hulu Sugut lah. Hulu Sugut adalah lebih kepada pertanian. Tetapi di sebelah Kundasang dan sebelah Bunda Tuhan ini kita bagi dong perniagaan kecil. Contohnya sekarang ini dari segi pencetakan makanan dari segi homestay. Ini perkara-perkara yang kena buat. Sebab contoh sekarang ini kita kena modernkan makanan tradisi. Makanan tradisi sangat sedap. Jadi kita mahu supaya lebih ramai anak-anak muda yang mengambil peluang untuk berniaga. Sebab kalau sebenarnya bagi kita perniagaan itu adalah lebih penting kerana bila ada perniagaan yang dibuat oleh anak-anak muda, mereka secara auto memberi peluang pekerjaan kepada ramai lagi anak muda yang mahu bekerja dan tidak perlulah pergi ke jauh-jauh. Karena kita boleh jauh, tidak perlu pergi KK, tidak perlu pergi Semenanjung. Kita buat di kawasan kita saja. Sebab kita akan katakan tadi, kita mau jadikan Kundasang ini terbersih. Dan bila ini terbersih, orang auto akan datang ke kawasan ini. Lagi satu, kita punya tawaran. Anak-anak muda ini sekarang ini suka main slingshot. Oh, iya. Kita suka main memancing. Dalam ini termasuk kan? Ada juga. Ada. Kita sudah masuk slingshot dalam teras yang keberapa ni? Teras yang ketiga. Buat aktiviti belia dan wanita, memancing, slingshot, sukan komuniti. Ini perlu, bukanlah yang ada sekarang ini yang dong kalau masuk kampung kan, nampak dong buat dong punya padang sasar sendiri. Kita mau padang sasar itu yang best, yang cantik, ada dewan, supaya mungkin kita letak lagi, bukan di Kundasang lah, sebab ini kita sudah maju, tapi kita letakkan barangkali sebelah timur, sebelah Hulu Sugut, supaya orang datang ke sana. Dan di tumpuan kedua Kundasang ini, bukan di Kundasang dan Bunda Tuhan, tapi lebih ke arah kawasan yang lebih remote lagi, Komandan.
supaya orang agihan dari segi pendapatan itu boleh dilimpahkan ke seluruh non-Kundasang. Ya, bayangkan bila angkel masuk kampung, dong tahu angkel masuk kampung, dong sudah ready sedia. Ada saya punya saudara ini mau bikin kue, sampai sana kita beli semua lah kue dia. Tidak mahal juga, dia banyak. Ada kadang-kadang 50 ringgit, 60 ringgit. Kita bayar, bagi-bagi semua dengan penduduk kampung lain di sana. Coba bayangkan dong creativity. Creativity dalam itu ada. Kue ada, macam-macam ada. Jadi creativity doang ada. Tapi cuma saja disebabkan tidak ada orang yang ke sana, siapa mau beli? Jadi bila ada orang luar datang ke seluruh tempat ini, dan Kundasang, rasanya ekonomi mereka akan terus berkembang. Iya, betul. Wah, saya bara belia kalau tidak sambut tawaran ini rugi, sebab saya sendiri sudah mulai berimajinasi tentang bagaimana boleh diwujudkan peluang perniagaan, boleh diwujudkan aktiviti, menyokong aktiviti komuniti tadi kan. Barangkali boleh melahirkan sampai kepada, kalau slingshot tadi itu dia sudah jadi acara yang mendunia. Iya betul. Dan Sebab kita punya pemikiran di Kundasang pesta kopi sudah ada. iya, Ini kita sudah buktikan 25 tahun dulu kita buat. Kita akan buat lagi di sebelah Ulu Sugut dan Timpua ini satu pesta tahunan yang ada di sana. Kenapa kita perlu buat di sana? Sebab lebih banyak kebudayaan yang perlu ditontonkan kepada seluruh dunia. Jadi bila ini berlaku, anak-anak muda akan dapat pekerjaan dan dalam yang sama dapat mewarisi budaya orang-orang kita dulu. Jadi rasanya kawasan-kawasan seperti di Ulu Sugut dan sebagainya, belia boleh memainkan peranan yang besar. Wanita juga sama. iya. Jadi kalaupun kita tanya kepada beliau, wanita pun sudah dimasukkan dalam Iya. elemen itu. Oke, jadi salah satu juga isu tadi Dr. Jabril nyatakan tentang kebajikan, kesehatan antara yang kritikal. Banyak penduduk kita ni memerlukan kepada bantuan pergi hospital, rawatan dan sebagainya. Macam bagaimana tawaran dalam pelan tindakan pembangunan ini boleh membantu kepada isu-isu yang tidak pernah selesai ini, Ini perawatan yang kritikal. ya, pastinya kita perlu wujudkan satu yayasan kebajikan Kundasang. Yayasan kebajikan ini sangat perlu, sebab kita sebenarnya ada satu yayasan kebajikan Sabah. So kita kena buatlah yayasan kebajikan Kundasang. Dan bila kita buat yayasan, ramai orang akan menjelma kepada yayasan tersebut. Sebab melalui pengalaman kita telah pernah membuat satu waktu gempa bumi itu kan. Waktu gempa bumi itu, engkau dapatkan rakan-rakan yang membantu air graviti, dan kita berjaya di seluruh Sabah, bukan di Kundasang saja. Di Kundasang kita dapat membantu 60 kampung dapat air graviti bernilai lebih kurang dalam dekat 1 juta, dan di tempat lain ada 40 kampung di Maladin, Tamparu di Nabawan kita ada bantu, di Ranau kita banyak bantuan, di Kundasang kita ada 40 kampung, dan ini semua kerana adanya orang mau menterima. So bila kita dapat tubuhkan yayasan kebajikan, lebih banyak uang masuk ke sana, dan bila banyak uang ke sana, masalah yang dari penyakit kronik, penyakit masalah OKU semua ini kita beri bantu, selain daripada kita minta bantuan daripada Jabatan Kebajikan. Sebenarnya ini satu channel yang kita perlu gunakan sebaik-baik mungkinnya. Sangat praktikal. Dan saya yakin orang kita ini pun pemurah. Ya. Orang hanya perlu cari mana platform yang mau menyumbang. Ya. Dan bila ada yayasan, sudah pasti dia ditadbir, diurus dengan begitu baik. Ya. Kena pula dengan idea tadi untuk setiap kampung ada pentadbiran yang lebih teratur, tersusun. Dia kena kolektif lah. Kolektif. Kolektif. Ya. Dia aktiviti yang satu proses kolektif yang bukan berpusat kepada wakil rakyat saja. Ya, ini sekarang ini semua wakil rakyat. Wakil rakyat kena bagi tugas dia. Ya. Kena bagi tugas supaya orang yang di kampung pun betul-betul menjadi wakil rakyat, penghubung. Ini sekarang yang wakil rakyat yang ada
hanya melantik. Jadi yang dilantik itu hanya bertanggung jawab kepada wakil rakyat. Iya. Ini masalah dia. Oke, nampaknya satu pembaharuan dari segi ide yang praktikal, baru dan begitu segar saja. Tidak sabar untuk melihat itu. Bila ini berlaku, nampak ada satu idea. Jika menang, dan kita harap menanglah kali ini undilan nomor satu. Bila undian ke menang kali ini, next pilihan raya kalau angka bertanding lagi, saya pasti tidak akan memasang satu poster pun di N36 Penasam. Wow. Tidak mau pasang poster lagi. Sebab kita sudah menang, kita berkhidmat 5 tahun. Saya yakin tidak perlu pasang poster, tinggal pilihan raya. Kita nikmati pilihan raya saja. Tidak payah lagi kita pasang poster. Tapi kali ini kita pasang lah. Iya. Belum menang. Nah. Belum menang kita pasang. Pas menang, wah itu pun satu pembaruan. Pembaruan uang yang perlu kita gunakan untuk pilihan raya, bagus kita bagi kepada masyarakat. Iya. Sebab sudah berkhidmat 5 tahun, apalagi kalau berpuluh-puluh tahun, dan rakyat Nilai sendiri. Iya. Apalagi kan orang lain yang 25 tahun jadi wakil rakyat pun masih lagi pasang poster macam orang kita kenal saja. Ya. Oke, satu ide pembaruan yang baru, dan kalau kita boleh realisasikan, dia boleh jadi satu penanda aras untuk bukan saja Penasam, Ranau, seluruh Malaysia berarti. Iya. Ya, dan uang yang sama kita boleh belanjakan untuk rakyat. Ya. Wah, satu idea yang mind blowing. Oke, jadi akan kita berada di penghujung sesi podcast kita. Penghuni-penghuni kita ramai yang tinggal di perantauan ataupun paling dekat barangkali di mencari rezeki di ibu kota Kinabalu. Apa saranan dan mungkin pesanan kepada mereka? Baiklah mengundi. Sebab Anda sebenarnya adalah penentu kepada pilihan raya ini. Tapi yang lebih penting, sebelum kita habiskan, saya mau tunjuk ke poster, boleh? Oke, silakan. Jadi very simple. Ini poster semua sama. Tetapi cuma satu kelainan. Dalam poster kita ada nombor telepon. Carilah di seluruh Sabah jika ada siapa-siapa yang meletakkan nombor teleponnya dalam poster. Cuma jaga dengan sahibin. Sebab apa? Kita mau jadi wakil rakyat, kita mau sedang dihubungi sampai bila-bila. Nombor telefon ini untuk teman-teman Zila, Uncle sudah pegang 25 tahun sejak tahun 2000. Sekarang 25, inilah nomornya 019-820-1714. Jadi undilan nomor 1 sebab ini channel yang bagi yang bagi nambah. Oke, pesanan yang begitu solid sekali kepada para pengundi, khususnya kepada para pengundi luar yang akan balik mengundi nanti, dan kepada pengundi muda, pengundi kali pertama. Pengundi kali pertama, kena pikir betul-betul. Jangan ikut-ikutan, pikir betul-betul apa isu. Tapi saya yakin pengundi pertama ini kena pikir betul-betul. Yang paling pasti pada masa ini orang memikirkan tentang local party. Untuk masa depan kita kena pikir, karena kita pengundi semua sekali kira-kira muda, belia yang sudah berumur adalah masa depan kepada Sabah. Apa yang kita buat keputusan pada kali ini adalah menentukan keputusan kita bukan saja 5 tahun, tapi lama lagi. Jadi yang penting balik mengundi, ada kata muda 18 tahun, pikir betul-betul siapa yang perlu diundi. Tapi yang paling penting kita undi pakai lokal. Iya, pesanan itu sangat jelas. Tidak perlu saya ulas lebih lanjut lagi, dan mudah-mudahan message itu akan sampai disebarkan ke setiap pengundi kita di Kudasang, lebih kurang 24.000 orang. Dan siapa yang dengar sisi kita pada hari ini, bagi tahu saudara, bagi tahu, sebarkan video ini, sebarkan podcast ini supaya semua orang tahu dan paham isi kandungan ini. Dan bila dia berada di tempat pengundi sudah tuh, dia begitu arif, maklum, dan begitu rasional dalam memilih. Ya, Dan pasti jangan lupa pilih calon nomor 1. paling atas. Ya, terima kasih kepada semua. Terima kasih kepada penonton TikTok juga.
kita sudah sampai ke sesi penghujung sesi podcast kita. Dan terima kasih sekali lagi Sama-sama. Dato' Jabril atas Terima kasih. waktu yang disediakan. Kita mau bagi ramai orang juga, tapi tidak semua orang boleh berikan waktu untuk bersama dalam podcast kita. Lagi podcast kita pun baru dalam 20 episode, baru setahun jagung di Ranau, dan Dato' Jabril sudah 2 kali. Bila saya teks saja tidak pernah cakap tidak. Sentiasa oke, boleh, cari masa kan, atur masa. Terima kasih sekali lagi. Dan selamat mengundi kepada para perantau, kepada penduduk asal, walaupun segmen masyarakat yang kita berada, kerana pilihan kita akan menentukan masa depan kita. Dan pesanan tadi, utamakan parti lokal. Okey, jadi kalau kita sama-sama lakukan slogan Sabah-Sabahan. Okey, dalam kiraan 1, 2, 3 kita buat 3 kali ya. 1, 2, 3. Sabah po Sabahan. Sabah po Sabahan. Sabah po Sabahan. Okey, terima kasih. Jumpa lagi. Bye.